Do denove je la dua nivelo. Mi volas atingi pli profundan nivelon. Do, mi provu la vokisto. 90 atak-poentoj. Kaj jen mi iru. Do, ĉu ĉi tiu avataro vokas amikojn per speciala atako? Ni provu. Ho, ne! Mi mem estos, nu, demono. Fe. Okej, kaj kio estas ĉi tio? Okej, do tre proksime mi simple faras damaĝon ĉi tio. Okej, do estas iom stranga avatar-tipo. Kaj mi ne scias, kio mi povas fari ĉi tion. Ĉu simple prenas sorĉpoentojn laŭ la daŭro de la, nu, la metamorfozo? Ho, jes, nun mi memoras, ke mi povas movigi la atakon, la kuglojn, kiujn mi sendas en tiu formo per mia muso. Wow. Mi faras preskaŭ neniom da damaĝo kontraŭ tiu malamiko. Okej, tio ne helpas. Wow, kaj ankaŭ kontraŭ tiu, nu, kio estas morta, ĉu estas morta arbo aŭ io tia? Do, okej, mi verŝajne simple volas kiel eble plej ofte esti demono por vere batali. Kaj eble dum la periodoj, kiam mi ne estas demono, mi simple evitu la malamikon. Ŝajne mi ja povas sufiĉe ofte esti demono, do tio estas okej. Do, kie estas la monstrestro? Ĉu ne estas indikiloj ĉi-foje? Sago? Aŭ. Okej. Ha! Kaj ŝajne tiuj kugloj forpuŝas la malamikojn de mi. Tio helpas. Okej. Ho, nun ja estas sago. Do, ho, eble simple aperas post iom da tempo. Mi ne bone memoras tion, sed ja povas esti. Ĉu mi eĉ povas preni? Ho, jes, okej, mi ja povas preni damaĝon. Simple aspektis, ke mi ne povus. Sed mi ne havas indikilon pri mia sano, pri miaj vivpoentoj. Mi ne bone komprenas ankoraŭ ĉi tiun avataron. Ho, ve! Ho, ve, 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 okej. Mi bezonas pli da sorĉpoentoj. Ho, kaj vivpoentoj ankaŭ. Okej. Do, ĉi tiam mi simple evitu la malamikojn, kiel mi diris, ke mi farus. Okej. Mi denove havas miajn sorĉpoentojn. Do mi atakos. Ho, ĉu estis kaptilo ĉi tie? Aŭ, ho, mi ne vidis tiun fajron. Nu, stranga avataro. Mi ne bone komprenas. Sed nu, okej. Bone. Mi provu ŝamano. Sed mi ne povas malŝlosi novan tipon. Do mi simple provu ĉi tiun soldaton. Okej. Nu, ĉi tiuj ja vere estas lancoj. Kaj ankaŭ mia avataro kunportas lancojn. Klare. Do, okej. Kaj la speciala atako estas... Ha? Mi ne scias. Ho, estas la ŝildo, kiun mi ĵetas. Kaj ŝajne mi havas multajn. Okej. Do la aspekto de la avataro ja indikas kiel ĝi batalas. Okej. Do, nuntempe estas multaj diskontoj ĉe Steam, pro tio ke estas somero. Nu, estas la somera, la komenco de la someraj ferioj, mi diru. Kaj pro tio ke mi ankoraŭ ne havas monon, fakte, mi devas daŭre halti min aĉeti tro da ludoj. Sed mi ja aĉetis kelkajn malmultekostajn. Eble en tiuj estas unu aŭ du, kiun mi povas ludi por ĉi tiu kanalo. Wow! Tiom da damaĝo pro mia ŝildo. Ne memoru tion. Jes, do eble mi provos kelkajn ludojn el tiuj novaj, sed mi ankoraŭ ne certas, ĉu vere estas taŭgaj ludoj por tio. Ĉar multaj estas tiaj... Okej, venu al mi. Tiaj, kiel mi nomis ilin antaŭe? Eble vidaj rakontoj aŭ io tia? Vidaj historioj. Kiel A Little Lily Princess, tiun mi antaŭe priskribis kiel tia ludo. Kaj ankaŭ aliaj ludoj en tiu genro, mi ja ŝatas aliajn ludojn. Jes, mi preferas skeletojn ol, nu, sorĉpoentbotelojn. Jes. Mi demandis min, ĉu mi uzu akuzativon post "ol", sed mi kredas, ke jes. Ho, do mi iru al la monstrestro. Kaj jes, do tiaj ludoj, nu, kutime ne estas en Esperanto, kompreneble, kaj estas, nu, vere estas rakontoj, do estas, anstataŭ ludi oni ofte simple legas ilin. Kaj tio signifas, ke por ludi ilin en esperantlingua kanalo, mi simple traduku ĉion. Uf. Do, verŝajne tio estas, nu, ne tre amuze. Sed ne ĉiujn ludojn, kiujn mi aĉetis, estis tiaj ludoj. Do la aliaj mi eble provu. Okej. Ve, ve, ve. Okej. Ĉi tio memorigas min al Rogue Legacy, en kiu estas monstrestro, kiu ankaŭ havas tian atakon. La unua, fakte. Okej, do, mi travivis. Mi ankoraŭ iom esploros la nivelon. Kaj kelkaj aliaj ideoj, kiujn mi havas por estontecaj ludoj por ĉi tiu kanalo, estas Space Pirates and Zombies 2, kiu estas ludo kun multe da, ĉu estas simulacio? Kaj kiel mi antaŭe jam kelkfoje diris, tio ofte estas tio, kiun mi plej ŝatas en ludoj. Kaj pro tio ankaŭ mi tiel ŝatas Dwarf Fortress ekzemple. Sed Space Pirates and Zombies temas pri spaco, pri nu, spacoŝipoj kaj tiel, mi ne scias kiel nomi ilin. Jes, mi vere ne kredas, ke mi estas je la nivelo C1. Sed ne gravas. Mi simple daŭre provu plibonigi mian Esperanton. Do, ĉiuokaze, la ludo fakte memorigas min ankaŭ al Mount and Blade, Mount and Blade, kiu estas simila ludo, sed en tute alia nu, mi ne diru genro, sed en tute alia situacio, eble. Do estas en la mezepoko, pli-malpli, kaj temas pli pri kavaliroj kaj kasteloj kaj tiel plu. Do estas malmoderna anstataŭ supermoderna kiel Space Pirates and Zombies. Sed tamen estas simila ludo, kaj ambaŭ tre plaĉas al mi. Sed por Mount and Blade mi verŝajne atendos la venontan, la sekvantan ludon, Mount and Blade 2, kiu ankoraŭ ne estas disponebla. Kiu ankoraŭ ne estas disponebla. Ĉar tiu ŝajne pli tenos mian atenton kaj mi plej ŝatos ludi ĝin, verŝajne. Do daŭre, dume mi jam povas ludi Space Pirates and Zombies almenaŭ. Kaj ankaŭ estas, nu, mi ankoraŭ ne diru tion, ĉar estas malbone konata ludo kaj mi verŝajne faros tion baldaŭe. Sed mi ankoraŭ havas kelkajn aliajn ideojn. Sed ne multajn, do nepre diru al mi, se vi havas pliajn ideojn. Okej, eble mi povas ankaŭ ludi Torchlight 2. Ĉar tiun ludon mi jam ege ofte kaj multe ludis. Kaj ĉiam ankoraŭ amuzas min. Kaj se vi ne konas tiun ludon, ĝi estas multe kiel Diablo, do estas action RPG, do ludo, en kiu oni estas avataro, kiel ĉi tiu, sed oni la avataro daŭre pli fortiĝas. Ankaŭ kiel en ĉi tiu ludo, mi supozas, sed nu, pli klare kaj pli forte, eble. Kaj jes, fakte ĉi tiu ludo ja havas kelkajn trajtojn, kiuj similas al action RPGs. Ĉar ankaŭ en tiaj ludoj ofte estas multegaj malamikoj, malfortaj, kaj tiel plu. Kaj multaj ekipaĵoj. Sed tamen estas iel malsimila al ĉi tiu ludo. Mi ne scias ekzakte kiel, sed ja estas iel malsimila. Ups. Mi ne denove malrimarku la... Nu, mi nun ja rimarku la brulaĵon. La fajron. Okej. Do, jen trankvilo finfine. Pli-malpli. Neniam vere estas trankvilo en ĉi tiu ludo, eble, sed pli-malpli. Ĉu mi esploris la tuton jam? Mi pensas, ke jes. Okej, do mi simple iru. Ŝajne ne la tuton. Mi simple iru al la... al la sekvonta nivelo. Aŭ, aŭ, aŭ. Okej. Nu, normale mi nun venkas ĉi tiujn malamikojn. Kiam mi unue ludis ĉi tiun ludon sole, mi ofte mortis pro ili. Mi ne scias kial, ĉar nun mi ne havas multe da problemoj. Ankoraŭ, almenaŭ ĉi tie, do en la malgrandaj, nu, niveletoj.